Marketing song norok result naina bagui o website o phadito hingke phaiganga kainai di o jaga norok direct link norok nugui mankana o jaga o nongno phungna bagui saiko TBSE Result norok nugui mankana hingke tini no 30 tarik go April hingke ang je video swnamui tongo tongmani nongno phunukgana iko jaga no nugui mankana jaga o je hingkai website naidi o jaga nongno website riri banang Tripura Board Result 2025 to the check TBSE class 10-12 result time direct link nero nugui makhana @tbsc tripura government.in apti haike nero mane search ma khainai do bo haike ni ko jaga je result tongo nongno phunugui bana o je tbsc.in amti haike norok marinai hingkai kisa phunuknai nongno o je tbsc.tripura government.in norok search khaidi hingke kheba tola phaidi tola phaya kanai tekaisa nongno website sawana bo haike naina result norok thik 12 time naidi 12 pm 10-12 result April 30 2025 at 12 pm. The result will be available for students on the official website at website ID tripuraresults.nic.in o jaga naidi do guys hingke norok saiman kana nongni je result bo haike nainai jara class 10 tei class 12 ni result nasingui tongo joto student nongni bagui tei kaisa kok baksa exams rwmani yagulo result o hamyangui kha hamyangui baksa suicide rok khlaina naio ba bitirok chao abtirok tangdi tamoni ge taklai nini result hamyangmano khali tei waisa preparation nahadi ba nini bag phaimano a bag no suna khaidi tubo abo hai baka hamyangui thwina rok uansukdi tamoni hingke tangkhai kisa misa chwng deramo bo tongo samung tangkhamano chanunaya kokbuya hingke ang bwswngno sana advice khainai norokno norok tongthokdi norok sob somoi no mwnui tongdi tamoni gai tini ani fail result phaimano ba khali ani pass phaimano abono tui bwkhao hamyangui tongna kwrwi afuru nwng thaijongta tongdi dol bai tongdi nogo tongdi mapasung bai tongdi mwnui tongdi aswkno norok saiman kana bo haike je Tripurani je madhyamik tei 12 ni result nainai hingke abo haino bar bar nongno sairio de Tripura result nic.in o thangui norok naimano aswkno hambai।